Nā, e tino hihiri ana ngā mahi i roto i te ao tōrangapū i tēnei wā, i kōrero māua ko Tākuta Pita Sharples o te Rōpū Tōrangapū Māori inākuanei. He maha ngā take nui atu ki tēnā take, engari, ā, kai ia tangata ōna whakaaro pea mō te haki, ā, engari ko mātou aro atu ki ngā take nui mō tō tātou iwi, te pōharatanga o ētahi, patu tamariki, ērā āhuatanga, ā, whakapai whare, Ērā, koinā kā kaupapa nui o te wā. He mea tika rānei kia wānangahia e tātou tērā take, te take e pā ana ki te haki? Ka taea. Ka taea tātou, ā, mehemea ka, ka wānangahia tēnei, me huri ki, ki te kaupapa ko wai tātou i Aotearoa nei, kia whakatū i tētahi haki e kawe nei te rangatiratanga o tātou e noho ana i Aotearoa nei. Koinā te mea nui ki ahau. Nō reira e Pita, he aha ō hiahia mō tā tātou haki? Ki te tini ko aku whakaaro kia kawe ai ngā tohu o te mana whenua, ā, me he tohu o ngā iwi katoa e noho i konei, ā, mō tātou, mō tō tātou kotahitanga i Aotearoa nei. Engari, kia kite rātou ko wai te mana whenua, ko wai te iwi Tiriti hoki, i runga i te haki. E taku rangatira kua tohua te rā e pōti ai tātou, ō whakaaro? Awa, kua tohua mai e te Pirimia. Nā reira kei te whakarite mātou o te Pāti Māori mō taua rā, he maha ngā mahi i mua i a mātou i tēnei wā, engari kei te pai, he rōpū pukumahi mātou. E takatū ana te Rōpū Torangapū Māori? Ā, kei te whiriwhiri tonu ngā kaitono, pirangi tū mō Tāmaki Makaurau i a mātou, ko ētahi mō Te Tai Tokerau me ērā atu wāhi, ā, i kaha mātou ki te whakatū huarahi kia taea e ngā kaitono ki te tū whakataetaetia ngā tūru Māori. Nā reira, ka puta atu mātou ki a rātou, ki te kōrero ki a rātou, whakamārama atu ki a rātou ngā mahi o tēnei kaupapa, ā, kia tū rātou ki te tono, ā, mō te tūru i roto i te Whare Paremata. Ehara te iwi Māori i te iwi pōti. He aha tō rautaki e pōti ai ngā uri Māori hei te marama o Mahuru? Ia tau pōti ka puta mātou ki te kōrero ki te rangatahi, ki ngā mea kāre anō kia rehita tia, ā, kia, kia kaha rātou ki te pōti, ā, ka wero atu ki a rātou kia pōti mai ki a mātou o te Pāti Māori, engari ko ta mea nui kia pōti rātou ahakoa ko wai, mō wai. Nā reira, koinā tā mātou mahi, ia, ia tau pōti ka puta anō mātou. Nā, e te Minita, ka noho tahi kōrua ko te Minita i ngā take mātauranga, e Hēkia Parata, ki te taiā kotikoti i ngā whārangi o te pūrongo e pā ana ki te kōhanga reo, kia mutu tā kōrua pānui me tā kōrua wānanga i tērā pūrongo, ka aha? Ā, pai tēnā pātai. Engari, kātahi anō ka tae mai taua pūrongo ki ahau, kāore anō kia tino wānangahia ngā kaupapa kei roto, ngā kōrero kei roto. Engari, āe, ka hui mātou, ka mutu, ka kimihia te huarahi, kia noho rangatira tonu ai a tēnei kaupapa i roto i ngā whakaaro o ngā kōhanga reo katoa o te motu nei. Engari, tēnā anake i tēnei wā. Mā te wā ka whiriwhiri me aha mātou.